Albay Electric Cooperative asin Masbate Electric Cooperative kabali sa mga distribution utility na day pa nakakasumitir nin application for automatic cost adjustment sa Energy Regulatory Commission. Mga konsumidor kan Aleco hurot na mapakaray pa kan kooperatiba an sa indang serbisyo. Uyan report. Nagpaluwas na nin listahan ang Energy Regulatory Commission kan mga distribution utilities na day pa nakakasumitir kan sa indang aplikasyon para sa automatic cost adjustment as in true-up mechanisms puon 2020 hasta 2022. Pigsusumitir kan sarong distribution utility ang nasambitan ng aplikasyon sa ERC para maibaluar kan komisyon ang sa indang pigsisingil na taripa sa laog ka nasambitan ng mga taon. Sa Bicol, kabali sa listahan kanday pa nakakasumitir ang Albay Electric Cooperative asin Masbate Electric Cooperative. Para sa konsumidor kan Aleco na si Danilo, dakulang bagay sa inda kung mas mababa pa ang taripa kan kuryente sa Albay. Medyo bumaba. Para sa amin mga konsumidores na nangangailangan na sobrang ang pagtipid namin para lang bumabang bill namin. Maganda, as in mababa talaga yung rate nila kumpara sa APEC. Apwera sa taripa, hurot man kanibang konsumidor na mapakarayan serbisyo kanasambitan ng kooperatiba. Sana yung may abiso tapos yung hindi biglaan para hindi masira yung mga gamit ng mga rep at yung TV. Sana maging maganda yung serbisyo nila. Hindi na katulad ng dati sa APEC, on and off din. Sila ganun din. Pares lang. Nagsayo man na muna sa entrevista ang Aleco, alagad pigtawan doon kay ini na daisinda mapundo sa pagpapakarahikan sa indang serbisyo para sa mga albayano. Mientras tanto, padagos mi pang pigkukuhaan lado kan Masbate Electric Cooperative dapit sa nasambitan ng bagay. Kaibanan si Jovel Obiso, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia.